Apa meriang Belina? Emangnya gue dukun? Semuanya penyakit ditanyain sama gue. Lihat aja sendiri. Nyemur ini apa yang ngerucuk begini airnya. Dasar males kagak diperes lagi. Orang pikirannya agak di mini. Wah, ini mah bekas diinjak apa bekas diapain ini? Mas, nanti nganterin lagi ya. Waduh, hebat. Pagi-pagi sudah budek, hebat. Mas. Wah, budek beneran toh? Hei, ngapa sih lu? Berisik anak. Ya, jangan ngomong, diam aja. Nanti nganterin lagi. Bodoh. Ngomong segitu aja pakai teriak-teriak. Andre, lu jangan berisik. Lu kan tahu si Dul lagi sakit. No, si Buluk no gara-garanya. Udah, jangan ribut. Si Dul baru tidur tuh. Mas Karyo, ngomongnya pelan-pelan aja deh. Si Dul lagi sakit. Sakit apa toh maknya? Meriang. Semalaman dia kagak tidur. Baru juga pules tuh subuh. Iya, Dra. Lu kalau manasin mobil jangan kenceng-kenceng ya. Iya. Makanya kalau diajak ngomong itu dibales ngomong. Sakit apa tuh si Dul? Kapan tadi udah dibilangin, katanya penyakitnya meriang. Meriang itulah ya macem-macem toh, Mas. Meriang malaria, meriang berdarah, apa meriang biasa, apa meriang Belina. Emangnya gue dukun? Semuanya penyakit ditanyain sama gue. Lihat aja sendiri. Kalau diajak ngomong kok senengannya jawabnya nggak enak. Orang kalau bibirnya lebih ya nyelekit terus itu. Biarin. Tapi nanti anterin saya nagih lagi ya. Tak charter. Iya. Udah pergi ke sana lagi ya. Gue mau nyuci nih. Ya, itu baru sih. Tapi itu nyerinya gimana tuh? Apa panas apa dingin gitu? Tahu em gue mereksa, lu lihat aja sana sendiri ah. Lu nanya melulu dah. Lu kan satu rumah orang ditanya kok. Tapi bener anterin. Iya. Sip. Balik lagi nanya lagi nih. Iya. Iya, gue udah tahu kan. Panas-panas juga nih ditanyain. Ini sudah ya. Ini kacanya nggak dilap. Biarin. Gua siram. Iya. Assalamualaikum. Dul. Sakit ya? Iya, Mas. Badanmu panas gitu loh, Dul. Udah minum obat belum? Udah. Mas Karyo, ngapain? Ini maknya nyenguk si Dul. Udah deh, Mas. Biar si Dul istirahat. Ya, maknya. Dul, kasih sembuh ya. Iya, Mas. Dul, nggak bikinin bubur noh. Sarapan ya, dikit aja. Dikit aja deh, Dul. Lu kan dari semalam kagak makan, Dul. Dul, kalau perut lu kagak diisi, ntar lu tambah sakit, kagak baik-baik. Ya, ngambil buburnya ya. Iya. Yeah. Ton. Idul itu panasnya beneran loh. Sakit banget, keringetnya keluar semua kok. Mbok dibawa ke dokter apa puskesmas? Gimana udah dikerik minyak? Ah, malah obat Jawa itu. Nah, kalau cuma dikerik kok malah bisa sembuh. Eh? Ton, siapa tahu si Dul itu kena demam berdarah. Wong sekarang ini kan lagi musimnya demam berdarah, Tun. Buat dibawa ke puskesmas. Iya, dia ntar Atun bilang ngenyak. Mas, soal gelang Atun kemarin mana? Atun yang simpen deh. Kamu tuh piye, Tun? Lah wong masmu lagi sakit kok malah ngurusin surat gelang. Lah mbok nanti tak kasih. Bener ya? Iya. Sudah kamu ngomong sama maknya sana, si Dul suruh berobat di puskesmas. Lah si Dul itu kalau nggak masuk kerja kan ya mesti harus ada surat keterangan dari dokter, Tun. Si Dul itu kerja baru beberapa hari, ya toh. Lah kalau nggak ada surat keterangan dari dokter kan bisa dipecat, Tun. Masa sih? Lah iya dong. Udah kamu ngomong sama maknya sana. Sebetulnya tadi aku sih mau ngomong. Lah tapi maknya kelihatannya sama aku gimana ya, aku takut toh nggak jadi omong. Ah, cucian Atun banyak, Mas. Ini aku yang jemur sini. Udah kamu ngomong sama maknya sana. Nanti kalau kesiangan puskesmasnya tutup. Sana ngomong sana. Tapi ntar surat gelangnya kasih Atun. Surat gelang lagi. Udah nanti tak kasih loh. Kamu ngomong sama maknya sana. Iya. Tuh, kok kecil? Celana bebek ini mesti. Lah wong jemur kok bawahnya basah gini ya kakinya yang jamur no goblok. Biar nggak jamur. Ini loh jemurnya. Nah ini terus agak jauh. Dah, Bek. Si Atun pikirannya bagaimana ya? Dan nyemur ini apa yang ngerucuk begini airnya? Dasar males kagak diperes lagi. Orang pikirannya agak di mini. Wah ini mah bekas diinjak apa bekas diapain ini? Kotor begini. Dan cucian masih pada belepetan begini. Wah bener-bener dah. Nggak dicuci kali ya? Baru meleng apa? Tun! Tun! Pikiran lo kemana sih? Si Atun bener-bener banget ah. Bener banget ah. Tun! Nyak. Kata Mas Karyo, kalau Bang Dul nggak ke dokter, nggak dapet surat dokter, dia bisa dipecat. Betul begitu, Dul? Dul, Atun. Apa sih? Si Atun. Lu bagaimana pikiran lu sih, lo? Cucian kagak diperes lagi, main dijemur aja. Enak aja udah gue peres. Lu lihat. Jemuran masih sabun lu. Diam deh. Mandi sono lagi. Puskesmas. Ya ampun, ngapain sih ke puskesmas? Nganterin si Dul berobat. Nyak, Atun aja deh yang nganterin Bang Dul. Nah, iya. Sama si Atun aja. Saya ini hari banyak buat perlu saya, Po. Saben hari lu perlu melulu. Udah mandi sana. Tahu, mandi sana. Kalau si Dul pakai sakit sih lagi ah. Tun, udah mandi belum lo? Udah. Udah ganti baju sono. Iya deh. Dul, nyambil air panas ya buat lap badan lu. Ini ganti bajunya sekalian deh. Ininya nyaturin dulu ya. Iya deh. Hey, mau kemana? Mau ke Cinere. Oh, barengan nih, aku juga mau ke sana. Enggak deh, masih nunggu teman. Bener nih. Enggak, terima kasih deh. Ya udah aku kesana dulu ya. Ya. Dadah. Aduh, Bang Mandra kok belum lewat juga ya? Apa kagak narik kali? Loh, kok aku ditinggal? Wah, jeledet bebek elek tenan kok iki. Wong udah dipesen mau dicarter kok malah ditinggal duluan toh. Wong edan tenan kok. Iya, Bu. Iya. Banyak. Mas Mandra udah berangkat narik toh? Udah. Piye? Aku tuh udah ngomong loh sama Mas Mandra, Mas, opletnya nanti saya charter. Lah kok malah ditinggal dhisik toh? Lumayan kemana? Nganterin si Dul ke puskesmas. Oh, nganterin si Dul toh? Aku kira udah narik duluan. Kagak. Emangnya Mas Karyo mau nyewa kemana? Lah ya nyarter nagih toh maknya. Lah kemarin itu kalau nggak saya charter mana mungkin Mas Mandra itu dapat duit setoran. Oh, Mas Mandra itu kalau cari penumpang tidur. Oh, jadi kemarin yang nyewa Mas Karyo? Loh, lah siapa lagi? Kalau bukan Mas Karyo Go Supatgo. Apa Mas Mandra itu nggak ngomong sama maknya kalau oplet itu saya yang nyarter? Kagak, lupa kali. Tungguin aja deh Mas, bentar lagi juga pulang. Iya maknya, nagihnya juga agak siangan kok. Lah kalau nagih terlalu pagi-pagi kan nggak sopan. Orang baru bangun tidur terus ditagih hutang, ya toh? Nanti kalau orangnya nggak punya penyakit, nggak apa-apa. Kalau orangnya punya penyakit budrek, kan kacau. Atun kok nggak kelihatan maknya? Anterin si Dul. Oh. Mau beli permen cepet. Permen apa? Coklat. Anak kecil itu jangan banyak makan permen, giginya ompong. Biarin, biar nggak makan permen juga kalau itu giginya ompong. Oh, dikasih tahu kok jawab loh. Belinya gitu, emang gue pikirin. Aduh, siapa balang? Kurang ajar kok. Oh, anak sekarang itu dikasih tahu kok malah do kurang ajar toh maknya. Lagian Mas Karyo, orang beli permen dilarang-larang. Kalau permen saya kagak ada yang beli, yang rugi siapa? Maaf ya maknya. Pelatih sirkus itu kok nggak kelihatan toh maknya? Siapa? Pak Salim. Tahu, palingan juga ke Bogor. Apa rujuk sama bekas istrinya lagi ya maknya? Tahu deh. Oh iya Mas, tolong jagain warungnya sebentar. Ayo mau angkat nasi, takut angus. Iya. Piye to janji kok mencla-mencle. Mau nagih kok. Masuk. Oh, pagi Mas. Mbak Sarah. Silakan duduk, Mbak. Maaf Bu ya, saya kira tadi bukan Mbak Sarah. Nggak apa-apa. Itu Mas, saya mau nanya soal kemarin tuh kejadiannya gimana sih? Ya, gimana ya? Saya ini serba salah, Mbak. Diem salah, mau berbuat sesuatu juga salah. Jadi ya kejepit lah sekarang saya ini, Mbak. Tapi Mas Hari udah ngelaporin belum masalah ini ke Om Wisnu? Waduh, mana berani saya melapor. Ini kan sudah menyangkut masalah keluarganya Mbak Sarah. Juga keluarganya Pak Wisnu. Lagian Pak Wisnu juga sekarang sedang ikut konferensi di Bali. Hai Sar, kamu di sini? Sar, aku mau bicara, Sar. Sar, aku mau bicara. Sar, tunggu dong, Sar. Jangan gitu, Sar. Jangan gitu dong kamu. Jangan gitu kenapa? Oke, kita jalan cari tempat untuk bicara masalah ini. Nggak ada yang perlu bicarain lagi, tahu nggak? Ayo dong, Sar. Kita harus bicara. Nggak. Ayo dong. Apa ayo dong, ayo dong? Aku harus memohon. Ayo kita bicara di tempat lain. Ayo, Sar, Sar. Ini ngapain lagi masuk? Keluar, keluar. Ayo dong, kita bicara. Keluar nggak? Aku bilang enggak. Kamu pengen saya bikin malu seperti kamu bikin sama Dul, hah? Keluar, keluar. Duh, Mbak. Teko-teko. Udah jam 10 lebih kok si Dul belum datang ya, Mak? Antri kali. Ini, Pak. Ini kembalinya. Udah dipotong utang nih, Pak Lela. Iya, udah lunas. Oh, udah. Makasih ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, bisa kesiangan nih aku. Permen cepat lagi. Permennya kayak tadi? Iya. Bleh. Kalau begitu, saya naik angkot aja ya, Mak ya. Nggak jadi nyawa opret. Lah ini sudah jam 10 lebih loh, Maknya. Takut telat saya. Iya deh. Nanti tolong bilangin sama Mas Mandra kalau saya nunggu sampai siang. Nanti kalau dia nggak dibilangin marah. Dikira saya ingkar janji. Iya, ntar ayah bilangin. Duh, saya jalan dulu ya, Maknya. Assalamualaikum. Salam. Udah sembuh, Bu? Belum, Non. Ini lagi dibawa ke puskesmas. Ke puskesmas? Iya. Bu juga lagi nunggu ini. Antri kali ya, Non, ya. Perginya sama siapa, Bu? Sama Atun, sama Mandra, naik oplet. Yuk, kita masuk yuk. Nggak usah deh, Bu. Puskesmasnya di mana? Di dekat kelurahan, liwatin bengkelnya Bang Awi. Kalau gitu saya nyusulin aja deh. Ah, tungguin aja deh, Non. Bentar lagi juga pulang. Nggak apa-apa, Bu. Saya nyusul aja ya. Jadi ngerepotin Non Sarah nih. Ngerepotin apa lagi, Bu? Saya jalan dulu ya, Bu, ya. Mari. Iya.